Tus kho mob, ib ntus no kuv ntxaug kawg li, yog vim li cas na? Koj mob cancer lawm. Kuv mob cancer lawm los? Cas koj ho los dag ua kws kho mob? Koj tus mob twb zoo lawm, koj tab tom muaj mob puas yog? Yog neeg vwm xwb koj tsis coj nws mus. Npauj Npaim, cas koj tuaj lig ua luaj, koj tsis yuav ncuav thiab dej tuaj los? Hais, koj los ntshe los tsis hnov kuv hais los cas? Tsis xav tuag ces kav tsij mus yuav los rau kuv noj. Yog koj tshaib ces kav tsij dua kuv li nqaij noj, yog koj nqhis ces nqus kuv li ntshav rau koj haus. Khiav mus! Hais, koj noj tau tsib daim lawm los cas? Kav tsij thaj tswj hwm li ntawd los? Thaj tswj hwm, peb lub tuam txhab no muaj ib yim Hmoob Yaj nyuam qhuav yuav lawm, Npauj Npaim kuj yog Hmoob Yaj thiab, tsam Npauj Npaim ho yog tus ntawd me nyuam ne. Thawj coj, cas koj tsis xav qhia koj tus kheej rau sawv daws paub? Kuv hnov hais tias kuv txiv ntxawm muaj ib tug ntxhais npe hu ua Npauj Npaim, kuv xav mus ntsib kuv tus muam. Hej, neeg tshiab, kuv xav haus dej txiv lws, kuv xav haus dej kab tsib. Hej, koj kav txib kuv tus no mus ua hauj lwm los? Kuv kom koj mus yuav ib thau dej qab zib rau kuv, koj tseem muaj cuab kav txib kuv tus thawj tswj hwm no mus los? Koj twb paub tias koj yog thawj tswj hwm lawm ces koj yuav tau hlub cov neeg ua hauj lwm pob. Koj niaj hnub txib lawv ua hauj lwm xwb, koj xav seb koj puas tsim nyog ua thawj tswj hwm lawm mas. Koj hais yog lawm mas, kuv ua tsis yog lawm, kuv mam li mus yuav rau nej haus. Mus. Koj yog Npauj Npaim puas yog? Kuv hnov hais tias koj yog thawj coj tus ntxhais no los? Vim li ntawd koj thiaj kav ua no puas yog? Koj saib TikTok ib thau, kuv tsuas yuav nrog lawv ib xeem xwb. Kuv kav ua li no vim kuv twb mob cancer lawm. Tom qab no koj yuav tsum tiv thaiv koj tus kheej kom zoo, vim tom qab no yuav tsis muaj kuv lawm. Nws tsis yog kuv tus muam sav. Yog li puas muaj dab tsi koj xav ua? Xav ua los? Os, kuv xav mus ua si, tab sis tsis muaj hnub twg kuv khoom li. Kuv thiab tuam txhab hnub twg twb nyob ua ke, kuv txoj sia twb nyob tsis tau ntev lawm thiab. Tom qab no tej zaum kuv yuav mus tsis tau lawm. Kuv mam pab koj thov so. A, wow, thaj chaw no ces yuav zoo nkauj ua luaj li. Yog tias tseem muaj nqaij ci ntawm no noj thiab ces ntshe yuav zoo heev li os. Thov txim ntau os, twb yog ua si ib hnub no es kuv tshaib plab lawm xwb. Cia kuv mam thaij duab ua si. Pab kuv yuav me ntsis khoom tuaj tom chaw ua si rau kuv, kuv maj yuav lawm. Cas cov nqaij koj yuav no yuav qab ua luaj li, kuv nyiam noj heev li os. Yog li noj qhov no thiab. Los nag lawm, wb kav tsij nkag mus hauv. Twb yog muaj koj lub tsev no wb thiaj li tsis ntub nag, thiab cov khoom noj no thiaj tsis ua cas. Es nag puas tau tu yom, kuv mus saib seb. Wow, koj tawm los saib seb sawv zaj lawm. Wow, zoo nkauj ua luaj. Kuv thov kom Npauj Npaim zoo mob. Hello. Thov txim os, zaum ib yog kws kho mob cuav kho koj xwb, koj tsis mob cancer os. Kuv yuav tsis raug tuag lawm. Tej zaum yog puas tas ntawd koj thov lub ntuj es lub ntuj pab kuv lawm os. Thawj tswj hwm, hais los tsis txhob pab niag Npauj Npaim ntawd ua hauj lwm lawm. Kuv twb tshawb fawb dua lawm, peb tus thawj coj tsuas muaj ib tug tub xwb, nws tsis muaj ntxhais. Li ntawd ces txhais tau hais tias Npauj Npaim tsis yog nws tus ntxhais no puas yog? Niag Npauj Npaim ntawd, zaum no ces koj yuav pom lawm. Cas tsis lab lawm ne? Npauj Npaim, koj twb raug rho hauj lwm lawm, koj kav tsij khiav mus. Cas koj ho ua li ntawd no? Koj xav tias koj yog leej twg es kav txib kuv ua hauj lwm? Yav tag los vim kuv xav hais tias koj yog thawj coj tus ntxhais es kuv thiaj li nyoo koj xwb. Kuv twb rov tshawb fawb dua lawm, koj twb tsis yog li los sav. Kuv yuav hais tag nrho txhua lub tuam txhab kom lawv tsis txhob txais koj mus ua. Kuv saib leej twg kav. Koj xav hais tias koj yog leej twg no mas? Koj kuj raug rho hauj lwm lawm thiab. Koj tias koj twb tshawb fawb dua lawm no ne, tsis paub kuv yog leej twg los? Koj yog thawj coj tus tub los sav? Kuv twb txwv lawv txais nej ob leeg lawm. Ev, thawj tswj hwm, thawj tswj hwm. Muaj kuv nyob no lawm, koj tsis txhob ntshai. Tshuaj kho mob plab kem puas tseem muaj lawm? Los teb rau nej sawv daws na yom, cov uas nej yuav coj mus siv pab tau tus mob zoo lawm ntau na, es nej xav rov qab tuaj yuav coj mus haus kom tus mob zoo tu qab no ces qhia rau nej paub tias kuv yeej tseem muaj na, yeej tseem mus xa txhua hnub rau sawv daws li. Li qhov nej ntsia pom ntawm no ces yog kuv tab tom npaj tau ib co es sawv ntxov no yuav mus xa rau cov qhua na yom. Yeej ntau ntau tus lawv haus zoo, txhua txhua hnub muaj cov neeg uas lawv haus haum lawv hu rov qab tuaj, ib qho yog tuaj ua kuv tsaug thiab ib qho rov qab kom kuv xa tshuaj ntxiv coj mus rau lawv siv kom tus mob zoo tu qab na yom. Yog li leej twg siv ntxiv lawm no ces kav tsij hu los yog kav tsij sau ntawv tuaj es rov qab yuav ntxiv coj mus haus kom koj tus mob zoo huv na. Los yog nej cov uas tsis tau siv txog taub tshuaj ntawm no li, twb mob ntev ntev xyoo los lawm, tsis tau pom txog los yog twb pom pom peb muag ho tsis tau yuav coj mus haus sim no los kav tsij yuav coj mus sim rau. Kuv ntseeg tau tias sawv daws ntau npaum ntawd haus haum lawm, Yog tias koj caiv ncauj tau zoo raws li qhov kuv qhia thiab no, yog tias koj yeej yog mob ncauj plab tiag tiag ces qhov nws ntxim rau koj yuav yog qhov ntau mas na. Leej twg ho xav tau no los sau ntawv lossis hu rau kuv tus xov tooj nyob rau hauv qab no.